phansi kotata wethu utata Madolo. Ebesisungula sihlala sonke elokishini endala kwenye game. Sihleli kakhulu phayana. Ndizawuthetha ngomfana ke mnake olichwepheshe omhle ngoku onyani. Injalo nje olinene ngelaa xesha besiselokishini endala. Umntu omhle ngokonyani, omhle nasentliziyweni utata Madolo. Sawela ke sazotshona pepekhonoko sihamba sonke nabazali bakhe nabantakwabo. Sawuphinda saba ngabamelwane phaya. Sihleli kamnandi pha ngoba ndithetha ngokuhlala. Sihleli kamnandi, sihleli notata othobekileyo kwakunye nenkosikazi yakhe ngabantu abafanayo ingathi ngumntu nodadewabo xa bahleli endaweni. Abantu abangafuni intwimbi. Injalo nje utata Madolo ukuza kumchimisa kufuneka umcebe noko ungemva lapha kuthi, kodwa usoloko enesithunzi ngoba lo ngutata ozakhileyo, ngutata ongameleyo nakulaa ndawo sihleli kuyo, ngutata ongafuni intwimbi, utata onothando, onoxolo, onobubele. Ezi zinto azenzelwayo yinkonzo okanye yile ndawo akuyo yinto ayiqale esemtsha esemncinci, zangajike. Azange abe lilovana apho abekwe khona, ilovane liba green kulaa ndawo libekwe kuyo libe green, okanye abe mhlophe kwindawo abe mhlophe. Uyinto enye utata Madolo, ngumntu ostraight ohamba ngento erayithi ngalo lonke ixesha. Sihleli nomntu omnandi kakhulu kulaa ndawo sihleli kuyo. Xa ndinothetha ngotata Madolo kwakunye nefemeli yakhe ndingatshonela ishushu ngoba kusaphinda umzalikazi wakhe. Besinempikiswano xa ebuya engumntu ophangelayo. Ndiyothetha nabazukulwane bakamakhulu apha kuye kuba abantwana basigezela tata Madolo tontoni. Xa ndiqala uphuma ndileqa umama athi, heyi, ngongamxelelanga uMandla le nto, abantwana bazawubethwa ngoba akafuni intwimbi. Ndithi ndimxelela ngabo ngoba lo wena usoloko bakhoshile. Enkosi tata Madolo, enkosi nosakhele. Oko nuphathisiweyo ze ningakulahli bantwana bakuthi, ze nisoloko nikubabe ngesandla esithe nkqi, ningaphuncuki nako ngoba kaloku into ezininzi kwiingingqi esihleli kuyo kuzolile kuthe cwaka, akukho bunzima. Iba ngulowo nalowo ubona uba uphume ecaleni. Simane ukuthi ezi frato zine, ezi layini zine azinayo intwembi. Yindawana ethile nje esiphoxayo kwabantwana abancinci banayo into abamane bephuma ecaleni. Sizama ukuqoshelisa, asinayo into ebuhlungu thina phaa kuthi, asinayo nento esokolisayo ngaphandle kokuba kubekho umntu ophuma ecaleni. Ngenxa yokuba sithetha ngazwinye notata Madolo, sithi le ingingqana yethu asirhaleli uba mayithetheke kakubi. Ndifuna ukuthi tata, loo nto iphathisiweyo mfana wakuthi uzugcine. Kaloku nje ngumane uba kwizigaba ngezigaba, ayiba kuthanda wena, yinto akhula nayo. Toti nangoku uzungaphuncuki, ukubambe ukuqinise okunikwe nguye uThixo kwakunye nomama wakwakho unosakhele. Ndiyayazi uba nibethi isithongo esinye, sikhona ke sibukele. Injalo nje apha kum bayifemeli kakhulu. Andizuthetha ezo nto ngoba ndizawubambezela ixesha. Bawucacisa ngenye imini kuthiwe laa mama wayethetha ungusibalikazi kum, aphinde abe yintontoni kum, siyinto enye kulaa ndawo sihleli kuyo. Andinawuthetha ezo nto, ndifuna ukuthetha enkosi ngawe tata Madolo. Thixo akubabale tata, akukuke amandla, akukhokele, sowukhokelekile, ungajiki enkosi.